He, wo mäkst denn du hi? Zum Synchronschwimmer geh. Sieht mer des net? Sehr witzig. Ja, am Weiher unten is Eisstockschießen, die annere han eh schun seit ner halben Stund unten. Wo hammer mir die Kühltaschen? A Kühltaschen im Winter. Also, do musst du eher aufpassen, dass das Bier net eigfriert. Ja eben, drum nimm ich ja die Kühltaschen mit, weil die isoliert ja aa gegen Kälten. Un s Bier bleibt auf Temperatur. War's do net gscheiter, du datst da was in einer Thermoskann mitnemmen? Thermoskann? Ah, aa koi schlechte Idee. Also, du werst mir jetzt net sagen, dass du das Bier da in die Thermoskann eigefüllt hast. Ja, entschuldige bitte, des war ja dei Vorschlag. Rudi, ich hab gemeint, irgendwas Warmes, en Tee oder so was. Ja, ich bin ja net krank, ich geh ja zum Eisstockschießen. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.